Ulun biar pian jual, pian tukar 50 juta, ulun kada menjual jar. Ulun sayang. Kada aja sudah lah, aku tukari 5 juta jar. Dipaksa misalnya, itu kada sah. Lain mun dipaksa dengan secara hak, itu sah. Dipaksa dengan secara hak tuh misalnya kayak ini. Pian menyervis HP. Ulun misalnya penyervisan HP. Dahulu ulun memang penyervisan HP. Dahulu mbah tamat sekolah, belum ada lagi nang maajar-ajar kayak ini. Ulun dahulu lawan kawan dulu umpat di Cempaka situ menyervis HP. Jadi banyak tuh orang menyervis HP kalau mbah itu rusak ini, rusak itu, rusak ini sudah nih. Nah, lalu urang tadi handak maambil cuma kada bisi duit. Anu, berapa ongkos menyervis? 250 ribu ongkosnya jar, misalnya nih, ongkos servis HP 250 ribu. Nah, jadi nang kaya apa nih? Inya kada bisi duit, handak maambil, ini kada boleh diambil HP-nya. Ini menjadi barang sandaan kita selama inya belum kawa bayar 250 ribu. Sudah. Ulun beri waktu 3 hari lah pian membayari 250 ribu HP pian ini nah. Sudah baik. Sampai temponya 3 hari kada kawa bayar jua, nah ini dipaksa kita jual. Ulun tukari aja HP pian ini nah 700 ribu, bilanya pian kada kawa bayar, itu boleh kita, aku kada handak menjual, aku sayang lawan HP ku. Nah, itu boleh itu dipaksa menjual. Kenapa? Karena kada kawa bayar pembaikan HP, itu boleh tuh memaksa orang menjual barang. Atau misalnya kayak ini, nang bihakin nih memaksa orang dengan penjualan nang hak. Satu contoh misalnya, ulun lawan Pak Poneran menukar tanah. Ulun handak, asa handak pang nah mencari tanah barang ai nang 5 kali 5 kah atau 10 kali 10 kah di sini nah. Kalau pian ada nang terdengar handak menjual 10 kali 10 nang sekitar 20-30 jutaan aja kira sini ya kalau nah, barang aja halus kada apa-apa ya kalau nah, nang penting asal kawa ditajaki rumah 5 kali 5 aja dulu gasan singgah-singgah nih santai gitu nah. Nah, lalu misalnya ulun lawan Pak Poneran berkongsi menukar tanah. Misalnya berapa? 2 hektar di mana, di Transat situ, 2 hektar. Nah, tanah 2 hektar ini belum dibagi lagi. Tanah 2 hektar ini belum dibagi. Paham lah? Tanah 2 hektar ini belum dibagi. Misalnya di sebelah sini, ini tanahnya berampit aja. Sini sehektar, ini sehektar. Lalu ulun berdua lawan Pak Poneran, berapa gerang anu harga sehektarnya? Ulun kada menjual pang mun sehektar aja. Ulun handak menjual langsung 2 hektar, berapa? 700 juta jar. Nah, sedangkan ulun bisi duit 300 juta aja. Nah, lalu bawai Pak Poneran, Pak Poneran kita berkongsi nah kaya apa? Ulun tiga setengah, pian tiga setengah menukari tanah ngini nang harga 700 juta 2 hektar tadi. Ini nih Pak Poneran kita bujung kena nih mun dijual. Lalu ai, oke jar sidin. Nah, lalu dibayari 700 juta kepada pemilik tanah 2 hektar tadi. Nah, setelah dibayari, ini kan tanah 2 hektar ini milik dua orang, milik ulun lawan Pak Poneran. Nah, cuman kada tahu Pak Poneran sebelah sini kah atau sebelah sini. Ulun kada tahu jua sebelah sini kah atau sebelah sini karena belum dibagi. Ini ngarannya hak syub'ah ngarannya, hak nang belum dibagi. Lalu Pak Poneran ini tiba-tiba perlu duit. Aku handak menjual nah tanahku nang sehektar nang di Transat situ jar. Berapa? 400 juta pang handak kujual jar. Nah, Pak Poneran ini sebelum sidin menjual, sidin wajib bepadah lawan ulun dulu, kada boleh kada bepadah. Kada boleh sidin menjual sehektar bagian sidin ini ke orang lain, kada boleh. Haram hukumnya bilanya sidin wani menjual ke orang tanpa bepadah lawan ulun, haram hukumnya. Nah, kemudian nang kaya apa? Lalu dijual sidin bagian sehektar ni lawan Pak Irul misalnya. Nah, nang kaya apa nih? Akur sudah. Ujar Pak Irul, aja ulun tukari 400 juta bagian pian nang sehektar di situ. Kena ulun berkongsi lawan guru pulang misalnya jar. Nah, nang kaya apa nih, boleh lah kaya itu. Nah, maka ketika transaksi dengan Pak Irul sudah dilaksanakan, maka ulun boleh memaksa Pak Irul menjual tanah tu lawan ulun. Aku kada handak menjual jar Pak Irul, aku handak memiliki tanah aset. Kada kawa tuh, sidin Pak Irul wajib napa menjual lawan ulun, itu wajib dijual, secara paksa tuh harus dijual lawan ulun, kada boleh kada dijual, karena hak ulun di situ ada. Hak napa? Hak syub'ah ngarannya. Nah, itu harus kaya itu. Itu boleh memaksa orang untuk menjual haknya, karena itu hak ulun. Kesalahannya dari Pak Poniran menjual kada bapadah lawan, harusnya tawarakan ulun, ulun bayari, nah selesai. Kecuali sudah ditawarkan lawan ulun, nah mun kaya itu kada papa pian jual ke lain, nah itu aman sudah, itu kada kawa lagi ulun menuntut hak pemaksaan menjual lawan ulun gitu nah. Nah, kemudian berikutnya di antara syarat sah jual beli lagi wa islamun, urangnya harus Islam. Nah, ini bingung ya kalo lah, berarti lawan orang kafir kada boleh lah. Oh, kada. Ini urangnya syaratnya harus Islam untuk bisa membeli budak yang beragama Islam yang tidak ia merdekakan. Jadi misalnya nih ulun ada bisi budak seikung, lalu budak nih handak ulun jual. Nah, urang nang menukari budak ulun nih, nang mana budak ulun nih urangnya beragama Islam jua, itu harus orang Islam jua nang menukari. Bilanya orang kafir nang menukari, itu kada sah. Karena kena mun inya umpat orang kafir, bisa dipaksanya tuh budaknya jadi kafir. Tapi sah jua pang munnya misalnya orang kafir menukari tapi handak dimerdekakannya. Ujar orang kafir ini misalnya, ini nang budak tu abahku, ujarnya. Kan seorang anak apabilanya menukari budak yang mana budak itu adalah ayah kandungnya, maka itu sah napa jual beli budaknya dan harus dimerdekakan secara langsung karena itu ayahnya. Kada boleh anak membudaki seorang ayah. Nah, itu sah. Nah, wa kadza yusytaratu aidan islamun litamalluki murtad. Begitu juga jar sidin kalau handak membeli budak nang murtad, itu juga harus orang Islam nang membelinya. Karena mun murtad ini tambah nyaman inya, ya Allah lah, babi dimakannya, ya kalo, bah, lawan orang anu nih sasama, kita sama ja artinya. Nah, lakin alladzi firdahu sihhatu bai'il murtadil kafir. Tapi jar sidin, menurut di dalam kitab sini kan kada sah menjual budak nang murtad kepada orang kafir, harus kepada orang Islam jua. Tapi jar sidin di dalam kitab Raudhah itu sah haja, kada papa, sah haja. Nah, walitamalluki syai'in min mushafin, yakni ma kutiba fihi Qur'anun walau ayatan. Begitu juga syaratnya harus orang Islam menukar mushaf, menukar Quran atau menukar kaligrafi nang ada tulisan-tulisan Qurannya, itu harus orang Islam, kada boleh orang kafir. Amunnya orang kafir menukar kaligrafi ayat kursi, itu dihinanya banar ai, dilecehkannya banar ai, dijajak-jajaknya, dijadiakannya misalnya keset. Nukar kaligrafi ayat kursi, orang kafir nih, sampai ke rumah diulahnya keset di anu tuh nah. Jadi pas naik ke rumah inya bejajak di situ memberasihi batis. Nah, ini bahaya. Karena itu harus orang Islam nang menukar kaligrafi-kaligrafi Arab nih. Makanya orang nang bejual kaligrafi itu wajib menakuni dulu, pian ni anu orang Islam kah kada? Bilanya kada orang Islam, kami kada menjuali. Jangan handak mencari untung aja. Ini handak mencari untung aja. Berapa pian anu, berapa pian bejual kaligrafi nih? Sejuta, jar. Ulun tukari nah, jar. Tapi kada ditakuni urang ni Islam kah kada kah? Harus ditakuni dulu. Ya Allah lah, mun kada ditakuni bahaya. Pacangan dijadiakannya keset. Amunnya pian bejual cat, bejual pentol, itu kada perlu ditakuni Islam kadanya, karena urang kafir pun boleh menukar cat, menukar pentol boleh, kada apa-apa. Ini bilanya menukar ayat-ayat atau kaligrafi nang ada ayat Qurannya, itu harus orang Islam nang menukar, kada sah bila orang bukan Islam. Nah, wa yusytaratu aidan adamu hirabatin man yashtari alata harbin kasaifin wa rumhin wa nasyabin wa tursin wa dir'in wa khailin. Begitu juga disyaratkan harus orangnya itu Islam bagi orang yang ada syaratnya jar sidin nang manukar alat-alat perang seperti manukar pedang, manukar tombak, manukar panah, manukar baju besi, manukar kuda gasan perang. Ini syaratnya pembeli kada boleh ada permusuhan dengan nang penjual ini, permusuhan perang. Contoh sekarang ini kan India lawan Pakistan ini lagi perang nih. Nah, Pakistan itu kada boleh menjual senjata ke India, kada sah. Kenapa? Karena inya ada perang. Munnya Pakistan nang menyediakan senjatanya, India nang tukang tukari, ini sama lawan bunuh diri. Ini sama lawan bunuh diri, kada kawa, kada boleh. Macam Rasulullah zaman dulu, sahabat bejual perang, bejual panah, nang tukang tukari buhan Yahudi misalnya nang handak memerangi, itu kada kawa, kada boleh, kada sah. Nah, bikhilafi ghairi alatil harbi walau mimma yata'atta minhu kal hadidi id la yata'ayyan ja'lu uddata harbin. Begitu juga jar sidin, berbeda halnya dengan bukan alat perang. Kita menjuali musuh kita di dalam peperangan, tapi nang kita jual ni bukan pedang, bukan tombak, bukan panah, tapi jar sidin benda nang bisa akan dibuat untuk menjadi pedang, seperti besi. Kita juali wadah inya, itu sah lah, sah aja jual belinya. Karena besi ini bisa jua kada dibuatnya menjadi pedang, diulahnya misalnya jadi rangka rumahnya bisa kan, ya kalo lah, diulahnya jadi misalnya kapal ke atas bisa, kaya itu nah. Nah, karena itu urang nang bejual anggur lawan urang nang, kepada urang nang handak maulah tuak atau maulah apa, khamar, itu sah lah bejual anggurnya, sah aja jual belinya, kada apa-apa. Kenapa? Karena dia menjual benda nang jelas halalnya. Nah, adapun diulahnya jadi anggur apa segala macam, itu urusan inya nanti, kaya itu nah. Diulahnya jadi khamar misalnya, atau topi miring, whisky, ya kalo lah. Tahu namanya aja ulun merasai kada suah pang. Iya, iya, jar ulun nih. Dahulu ada urang tatawa banar rahatan ulun apa, ulun bejualan di Cempaka tu kan sambil servis, sambil jua bejualan HP. Jadi sudah ai nih bejual HP nih, Samsung dahulu tu S3. Nah, zaman S3 tu larang 2 jutaan dahulu. Jadi anu ai, ada urang datang, anu jar, anu berapa nih? 2 juta 100 jar ulun nih harganya. Kawalah sejuta aja jar. Jadi jar ulun, mun sejuta ni kecuali ulun minum topi miring dulu, lalu kada sadar bisa terjual tu sejuta, ya kalo. Bisa terjual sejuta tu. Tapi mun masih waras kada mungkin pang menjual HP nang harga 2 juta dijual sejuta kan. Itu kada waras. Nah, kemudian berikutnya, nah, tetawa ni ketahuan. Tapi kada apa-apa ya, asal taubat aja wahini. Jangan lagi digawe kaya itu nah. Nah, kemudian berikutnya, wa yasihhu bai'uha lidzimmi fid darina. Nah, kemudian wa syurita fi ma'qudin alaihi musmanan kana aw samanan. Nah, ini pulang yang pertama kita sudah membahas tentang akadnya, lapas akad jual beli sudah. Nang kedua, kita sudah membahas tentang urang-urangnya yang melakukan praktik jual beli, yaitu pembeli dan penjual. Berarti ini sudah dua rukun kita bahas. Dua rukun dah. Rukun yang pertama akad, rukun yang kedua ada penjual dan pembeli. Nah, ini kita masuk membahas ke rukun yang ketiga. Apa rukun yang ketiga? Yaitu sesuatu yang diakadkan. Sesuatu yang diakadkan tu kalau dari pihak pembeli berarti barang yang dijualnya. Dari pihak penjual tadi barang yang dijualnya. Dari pihak pembeli tu kalau zaman sekarang ya duitnya. Nah, ini. Nah, ini jar sidin, milkun lahu ai lil aqidi alaihi fala yasihu bai'u fuduli. Barang yang dijual atau duit yang dibelikan, yang diserahkan kepada penjual, itu harus miliknya bujur. Miliknya bujur. Barang nang dijual tu ampun inya bujur, duit nang dijulungnya ke penjual tu ampun inya bujur. Nah, ini panjang pang pembahasannya ini nah. Iih. Ini kita buka pertanyaan aja dulu, adakah yang handak bertanya? Ya. Kalau yang untuk Shopee atau TikTok atau jual beli online lah, itu sebenarnya kalau disebut apa, itu sebenarnya tidak bisa kita sebut jual beli. Tidak bisa. Kenapa? Karena tidak memenuhi syarat jual beli menurut di dalam kitab fikih. Kan kita ulang sedikit, yang namanya, apa namanya itu, yang namanya jual beli itu kan rukunnya itu kalau terpenuhi maka itu bisa disebut jual beli. Nah, ulun contohkan tadi seperti ada penjual dan pembeli, ini syarat pertama. Ada barang dan duit, ini syarat kedua. Ada akad. Akad itu langsung terjadi antara interaksi antara penjual dan pembeli, ini ketiga. Kemudian yang keempat nanti itu, tadi ada penjual dan pembeli, ada akad, ada barang, ya kalo lah. Sebutingnya kena kada ingat lagi nah ulun. Nah, jadi kalau misalnya itu kan pembeli dan penjualnya itu jarak jauh. Nah, itu sudah tidak memenuhi syarat, satu. Yang kedua pulang, barangnya itu ketika sampai, duitnya belum sampai lagi ke orangnya. Nah, jadi untuk masalah ini itu tidak masuk di dalam ranah jual beli, tidak masuk. Tapi masuk nanti di dalam ranah saling ganti rugi. Jadi ketika barang datang ke tempat kita, kalaunya kita ambil tanpa kita bayar, itu nang mana kurirnya rugi, aplikasinya rugi, penjualnya nang di sana juga rugi. Nah, kalaunya kita bayar, itu namanya apa? Kurirnya tidak rugi, penjualnya tidak rugi, aplikasinya tidak rugi, semuanya dapat untung. Nah, berarti ini dihukumi namanya ganti rugi, bukan jual beli. Karena kalau disebut jual beli itu kada mencukupi syarat jual beli, kada kawa. Ada penjual, ada pembeli, ada akad, ada barang. Kada kawa. Ini penjualnya ada, pembelinya ada, barangnya ada, akadnya kadada. Nah, akad itu harus dilakukan di majelis akad. Nah, apakah ini disebut jual beli pesanan? Jual beli pesanan nanti ada dijelaskan di sini, tidak seperti itu jual beli pesanan. Jual beli pesanan itu, pian misalnya mesan, ulun, anu, pian handak ke Jakarta kah? Ya, handak ke Jakarta. Ulun mesan lah lima buting, tukarakan misalnya baju gamis di Tanah Abang. Nah, cara mesan itu kaya ini, julung duitnya lima buting baju gamis tu misalnya 500.000, sebut 100.000 di Tanah Abang misalnya, ya kalo lah harganya. Nah, julung duitnya 500.000 lawan urang nang dipesani, langsung di tempat. Julung duitnya, kemudian urangnya tulak ke Jakarta. Setelah bulik ke Jakarta, membawa baju gamis pesanan nang sesuai dengan nang disipatkannya tadi, lalu diserahkan, itu jual beli pesanan ngarannya. Amunnya misalnya dari jarak jauh tuh bukan jual beli pesanan, sama kaya misalnya kaya ini. Apa ngarannya nih lah? Kalau pian misalnya mesan lawan Pak Poniran, kalaunya pian ke Jawa, kena tolong tukarakan lah gudeg Jogja. Kalau misalnya sidin bulik ke Jogja, misalnya tukarakan, anu, apa tuh, kue pi kah, pia, kada ingat lagi, nang nyaman tuh ada tuh. Tapi di sini ada jua urang bejual sudah. Nang di dalamnya ada coklat-coklatnya tuh. Nah, tukarakan kena ulun lima bungkus. Tapi duitnya kada dijulung. Itu lain jual beli pesanan. Jual beli pesanan tuh duitnya keseluruhan dijulung. Harganya misalnya 300.000, kan 300.000-nya harus dijulung duitnya. Amunnya misalnya, pian talangi dulu duitnya lah. Nah, beda, pian, Pak Poniran menalangi dengan dijulung duitnya. Kalau duitnya dijulung sudah 300.000, sidin nukarakan kue tadi di Jogja, lalu dibawa bulik ke sini. Tiba-tiba di tengah jalan ada nang wani menukari sejuta. Kalaunya sidin jual lawan orang nang manukari sejuta tadi, baujung berapa? 700.000. Tapi karena ini duit turang sudah ditukarakan orang mesan, tu haram hukumnya menjual ke lain, walaupun ada untung. Karena inya sudah maandak duit tadi di situ. Nah, beda halnya kalau kada maandak duit, ai kena ulun tukarakannya Pak Poniran tiga bungkus, kalau ya tiga bungkus sudah nih. Duitnya balum, itu masih milik Pak Poniran lagi. Barang itu bukan milik si pemesan. Walaupun ada ucapan, tapi duitnya kada dijulung, tu masih milik sidin. Munnya masih milik sidin, ketika tengah jalan ada orang nang wani, ulun tukari sejuta, boleh sidin menjual ka nang menukari tadi. Kenapa? Karena itu milik sidin, baujung sidin 700. Sampai ke sini, ikam jua kada menjulung duit bedahulu, mohon maaf aja. Nah, itu. Nah, ada lagi lah. Ya, Pak Poniran. Ya. Nah, itu kena pembahasan rincinya minggu depan. Itu minggu depan itu akan kita bahas serinci-rincinya. Jadi kesimpulannya dulu, kesimpulannya, kalaunya duitnya bayar bedudi, itu nanti kerugian nang sangat besar akan dialami oleh penjual. Kalau pembeli ini kadada ruginya, penjual akan mengalami kerugian. Kenapa? Karena kalau bayar bedudi pas tabayari menggunakan duit haram, maka penjual itu tamakan duit haram. Tahu kada tahu itu duit haram, tetap hukumnya napa? Pembeli ini makan rawan kah, makan sop kah, soto kah, itu halal 100% sudah, walaupun nanti bedudi inya bayar pakai duit hasil korupsi misalnya, atau duit hasil bejual sabu, atau duit hasil mencuntan, mencopet, lalu dibayarkannya ke makanan, tapi inya sudah makan nih tuntung, ajar bayar bedudi, itu pembeli dapat duit haram, pembeli dapat makanan nang halal, penjual dapat duit haram. Tuh ada kena penjelasannya minggu akan datang, nang rinciannya. Ya. Ya, kalaunya pian misalnya tadi sudah terlanjur tahutang di bank, kada kawa lagi dibulikakan, ya sudah, itu bayari aja dulu angsurannya. Bayari sampai habis angsurannya, kemudian pian bertaubat, jangan lagi berhutang di bank selama-lamanya, ya kalo lah. Artinya jangan lagi berhutang di riba selama-lamanya, itu sudah aman. Jadi nang pian hutang itu halal berataan sudah. Nang kena nang haramnya itu kalaunya pian taubat tadi, ya bubuhan nang di bank itu, nang tukang catatnya kana, nang tukang apa, satpamnya pun juga kana ibaratnya tuh, kaya itu nah, nang tukang jaganya, nang ampun bank itu kana berataan. Kenapa? Karena bayarnya tadi itu balabih. Itu sudah sistem nang kita kada kawa menghindari jua pang, kaytu nah. Cuman kalaunya kita kada darurat banar, jangan behutang kaytu nah, kecuali darurat. Operasi jar, berapa? 50 juta. Bila kada dioperasi malam ini jua misalnya, atau bila kada dioperasi hari ini jua, pacangan mati. Nah, itu mau kada mau paksa membawa SHM dulu ke bank, ya kalo lah, untuk digadaikan, ya kalo. Nah, itu bisa. Kada apa-apa tuh. Darurat tadi. Ya. Yang pertama, apakah boleh atau bagaimana hukumnya apabila kas rukun kematian ini dikeluarkan untuk keperluan TPA? Satu. Yang kedua, kemarin kita itu mendengar, karena yang menyampaikan kita masih ragu. Jadi ada hadis yang mengatakan bahwasanya kalau yang kita tahu ini terhindar dari api neraka. Cuma hadis itu mengatakan begini, empat rakaat sebelum zuhur itu itu lebih baik daripada sholat sunnah semalam suntuk. Sholat tahajud semalam suntuk. Kemudian beliau melanjutkan, barang siapa yang melaksanakan sholat ba'diyah isya empat rakaat, dia seolah-olah sholat pada malam Lailatul Qadar. Nah, itu aja dulu. Bagaimana tentang status hadis? Iya, iya. Jadi kalau apa namanya, kalau yang TPA tadi lah, duit untuk kas kematian itu sebenarnya itu sumbangan dari masyarakat kalo lah, sumbangan dari masyarakat untuk kas kematian. Misalnya ada nang mati, kita bujuk bakuliling, minta misalnya 5.000 atau 10.000 per kepala atau per rumah misalnya, ya kalo, bakuliling kan, lalu dapat anu kas kematian, lalu dapat kas kematian. Nah, itu kalaunya sudah aturannya di dalam kas itu untuk kematian, itu kada kawa lagi dialokasikan untuk ke mana-mana. Kecuali kita itu pengumuman dulu, pengumuman lawan nang tukang sumbang. Jadi ketika sudah pengumuman lawan tukang sumbang atau tanya setiap rumah nang tercatat di dalam nama-nama sumbangan tadi, nah, setuju aja kah pian seberataan kas kematian ini tidak hanya digunakan untuk kematian, tapi untuk TPA, tapi prioritasnya tetap untuk kematian. Cuman di sini banyak mana duit lebihan, nang mati sedikit. Kemudian TPA perlu anu bantuan nih, ya kalo lah. Amun andainya misalnya ya kaya zaman Covid tadi bisa kada cukup tuh kas kematian, ya kalo, 10 juta tuh bisa kada cukup kas kematian. Nah, ini alhamdulillah nang mati kada tapi ada, lalu kas kematian kada bergerak. Nah, lalu tanya dulu kepada setiap orang nang memberi tadi, setuju ja kah pian? Oke, setuju ja, nah kawa tuh. Tapi jangan secara nang banyak berlebihan. Harus ada di apa ngarannya, disimpan itu misalnya sepertiga untuk TPA, dua pertiganya untuk kas kematian nang bujur kaytu. Nah, karena kan itu memang untuk ke situ nang lebih prioritas. Tapi ditanya dulu kepada penyumbang-penyumbangnya. Kalau misalnya kada ditanya, kada boleh langsung kita menggunakan kas itu, itu khianat namanya. Nah, kemudian yang kedua tadi untuk hadis, kalaunya hadis tentang sembahyang sunat zuhur itu memang hadisnya sahih, tapi hadisnya kalau misalnya pahalanya itu tidak sama, tidak ada riwayat hadis nang setahu ulun lah, riwayat hadis yang sahih itu tidak ada yang menyatakan lebih afdal daripada sembahyang tahajud samalaman suntuk. Bahasa kitanya tuh kaya ini, kalau misalnya pian katuju tahajud samalaman suntuk nih, sembahyang sunat ba'diyah atau qabliyah zuhur sembahyang jua, tahajud sembahyang jua. Gara-gara mendangar itu lalu pian ampih sembahyang tahajud, ada aja sudah jar hurupannya, angsulannya ada aja, ya kalo lah. Napa angsulannya? Mbah sembahyang qabliyah zuhur angsulannya, berarti malam ini kada perlu sembahyang tahajud. Itu malah hukumnya makruh. Kenapa? Karena kita sudah terbiasa tahajud, ampih gara-gara mendangar itu, lalu ampih tahajud, lalu cukup nang zuhur ngini aja, itu kada boleh kaytu. Nah, itu ada, malah ada larangannya. Itu jelas hadisnya sahih, ujar Rasulullah, ikam jangan sama nang itulah. Ikam jangan sama nang itulah, jar Rasulullah. Kenapa? Karena nang itu tuh urangnya asalnya tahajud, mbah itu ampih. Nah, itu Rasulullah kada katuju. Nah, jadi kalaunya qabliyah lawan ba'diyah zuhur itu, itu nang ulun ingat rasanya hadisnya itu barang sahih lah, barang siapa yang sunat qabliyah zuhur dua rakaat, ba'diyah zuhur dua rakaat, maka dia lepas dari api neraka, itu sahih rasanya hadisnya. Nah, adapun nang lebih afdal daripada tahajud tu ulun kada tahu ngitu. Kada pernah menemui. Nah, imbah itu pulang sembahyang isya, ba'diyah isya. Nah, itu kan ba'diyah isya tu kalau hadis sahih itu ada rasanya bukan itu nang apa ngarannya yang fadilat nang ba'diyah isya nih, bukan itu, bukan itu. Yang nang Lailatul Qadar tadi bukan itu, ada fadilat nang lain nang hadisnya sahih. Kalau nang itu nang ulun kada tahu itu. Pokoknya nang seingat ulun bilanya lain pada itu hadisnya kada sahih kaytu nah, kada sampai derajat sahih. Cuman tadi tetap gawi jua. Tahajud tetap gawi jua. Nah, bilanya pian kada kawa tahajud misalnya, ya kalo lah, Karena ada sesuatu masalahnya, jar ulun begawi jam 6 sudah tulak mulai rumah. Munnya pian tahajud semalaman, pian ni tahajud, misalnya guring jam 9 malam, bangun jam 1 malam, lalu tahajud di situ, tahajud, tahajud sampai jam 2 malam, mbah itu atau sampai jam 3 malam, tanggung jar kena 3 jam lagi tulak begawi, nunggu subuh sampai ga begawi, lalu ngantuk di gawian, itu malah tahajud tu kada bulih lagi sudah. Kenapa? Karena nang tahajud tu sunat gawian, gawian wajib pian maongkosi, napa nih? Kada bulih napa? Kada bulih tahajud. Makanya Rasulullah melarang orang-orang nang mengkhususkan malam Jumat untuk melaksanakan tahajud tu dilarang Rasulullah. Kenapa? Karena isuk ikam jar Rasulullah bejumat. Amunnya bejumat ngini loyo, itu ngarannya taambil napa? Taambil apa yu lah? Bahasa kitanya tu taambil iwak saluang mambuang undang galah. Undang galah nang harusnya diambil ni maambil iwak saluang. Itu nah, nah itu maksud sidin. Ada lagi lah? Ya, kalau kada ada kita berdoa lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa ba'asna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.